Bolong apa e? Tidak bergerak, saudara. Om Iksan. Itu Om Iksan sa? Iya. 13, 13. 13. Oke, 0-0. Ya, orang banyak lanjut saja nanti poin. Sampai selesai. Halo, tamang dapat poin. 12, 21. Bang melawan. Oke. Ready? Cuci kepala. Nafsu, eh. Ini ada pertandingan persahabatan dengan Pertamina. Ya, ini sembarang. Ya. Mari. Lawan ringan. Saya lawan ini, Hendrik dengan siapa nih? Sana. Ini kan su maeng balong? Belum. Tahu, tahu tadi kok. Boy pung rayuan net sekarang, bibir-bibir net mantap, eh. Iya. Mijan. Bikin tuh. Main ke sini. Main. Tapi sepatu sekali lah, bro. Oke, macam. Untungnya su orang tua-tua, kalo masih muda-muda dapa bala ni. Sampai itu, anak lain. Tamang cepat angka kepala. Main panik. Akang pung di bawah, di tandang kan hebat. Kita sih. Ini kalau katong cari satu bisa hebat. Bisa sih, bisa, bisa. Ini bayaran tuh jadi dapa bayar. Harus kasih dia. Masuk. Masuk. Ya. Out. Masih ada. Makanya dia datang, ya. Laju, laju, laju. Ulang kali. Iya, banyak kan, so. Masih banyak tuh. Mana dong belum datang, yang bisa belum datang. Wis, 36. Aku pikir ada tuh, masih mana? Iya. Balong ada. Balong. Apa satu orang? Iya, yang sana. Sana-sana itu dong di sini. Itu seng kanal. Itu seng kanal. Itu seng kanal. Uang yang mana? Hah? Pesawatnya yang mana? Ini, oh. Sini yang muka-muka yang seng ada di kasih. Woi. Nah, itu satu, satu. Iyo.